video que les traemos por aquí. Denle like a los videos que se van a divertir. Hola, ¿cómo están? Somos amigos Challenge y bienvenidos a un nuevo video. Bueno, ya tenemos un intro muy largo. Y la verdad, al último les vamos a dar algunas recomendaciones de suscripciones, ¿verdad? Sí. Sí, la de este día se lo vamos a decir hasta el último. Bueno, el otro día que como les digo, que subamos video, vamos a decir a otro youtuber que se podrían suscribir si ya están suscritos, pues suscríbanse a este también. También al final del video mandaremos unos saluditos, así que espérenlos. Y si quieren saludos ustedes para el próximo video, ¿verdad? Que vamos a hacer. Comenten aquí abajo. También tienen que comentar que quieren un saludo. Ya vamos a ver sus nombres, los vamos a apuntar. Y ya los vamos a ver. Y pues sí. En este tema. El tema va a tratar de haciendo un slime. Una, dos, tres. Haciendo un slime a ciegas. Ay, no, de verdad, nada más de escucharlo. Este es como un reto, que para este reto ocuparemos pegamento. Que en Argentina es cola, no sé por qué. ¿Cola? El segundo ingrediente será pintura. Y penúltimo es Ariel, que es el que va a hacer toda la magia así, pues. Eso es así. Y pues el último ingrediente será, que ya viene incluido, es la crema de afeitar. Bueno, solo hay una cosa que se me olvidó y esperen. Es algo para batir. Sí. Siempre se me olvida. Siempre. En el video anterior también se nos olvidó. Bueno, vamos a traerlo. ¡Ay! No. Magia de ella lo pausó. Va por unos palitos, no diga nada. Sí. Dijo que no le despausara, pero ustedes no digan nada. Le voy a mostrar la crema de afeitar. Aquí voy a hacer el de ella, no diga nada. Sí. La crema de afeitar de ella. Ya volvió Brisa y acuérdense de nuestros secretitos. Pero ya no va a ser secreto cuando lo publique. Editado. A ver, vamos a ponerlo más así. Ahí voy. ¿Así? ¿Así también? Sí, pero para que no se caiga. ¡Cuídenla mucho! ¡Cuídenla, por favor! ¡Daniel! Miren. No me das eso todavía. Ok, pues, ¿qué consiste el reto? No embarres la mesa con eso. Pues lo que consiste es hacer un slime ya con todos los ingredientes aquí. Pero algo más, tapándonos los ojos. Pero ¿cómo eso? Lo voy a tapar con este suéter, que es mío. ¡Ay! Pero tiró su cola. Tiró su cola. Ya la volvió a tirar. Ok. No se ve nada. Ella me prestó este suéter porque en realidad yo no tenía. Estoy nerviosa. ¿Por qué? Oigan, si manchamos, si tiramos el Ariel, nos gritan. ¡Ey! Tiraron el Ariel o la pintura o no sé. Llevamos 4 minutos hablando. Ni modo. Ok, vamos a poner el tiempo para ver el tiempo. Lo vamos a poner ahora. Bien. Vamos a buscarlo. Ahí, ¿dónde está? ¿Dónde está, bebé? Aquí está. Ok, pues vamos a poner cronómetro. Listo para atacar. Sí. Ok, Daniel, ¿ya estás listo? Listo. Vamos a ponernos los suéteres en la cara. ¿Dónde está mío? Ya lo miré. Ay, no, yo no voy a partir tanto. No se va a quedar así. Venías mucho. Ok.
Estoy lista. ¡Ay, no! Estoy. Espérate, yo te lo acomodo. ¡Qué nervio! Yo te lo pongo. No me tapes la cara. No, Que tu suéter, tu cara se meta al saco. Sí, fíjate. No, espérate, déjame quitarme a mi uniformio. Sí. Ya me diste. Ah, sí, es una nueva técnica. A ver, no, espérate. Préstame. Así. Así, póntelo. ¿En serio? Sí. A ver, déjame poner No eso. van a decir que miras. No, no miro. Póntelo tú. No miro. Sí, se mira un poquito. ¡Oh! Un poquito. No, yo no miro. Ser realistas, un poquito. Para tener los ojos cerrados. Bueno, pues voy a buscar el cronómetro. Aquí está. Yo lo pongo. ¿Y cómo te lo vas a poner tú? Yo bien fácil. Agárrate mi escápula. Sí, yo me lo pongo por Uy, uy. Ya veo. Ya miras. Ay, no veo nada. Ay, no veo nada. Ay, me voy a caer. Me caí para atrás. Ok, déjame ver. ¡Ay, está muy apretado! No veo el cronómetro. Volvemos y Ahora me lo pondré yo. Ella, ya tengo el dedo. ¡Ah! así. Creo que voy a tener que respirar por la boca. Ya respira. Ahora me lo pondré yo. No veo nada. ¿Cómo? Ah, díganme dónde está. ¿A la derecha? ¿Más derecho? ¿Más derecho? ¿Aquí? Sí, ahí. Ajá. Enséñamelo. No, abajo. Ahí abajo. Ahí. ¡Espérate, todavía no! Hasta que me- A ver. Ah, ponte el de este, ponte el de este. ¡Ay! Ok, por amor es eso. Ya no me está dejando respirar, así que voy a tener que respirar por la boca mientras hablo. ¿Listo? ¡Ay, no Hola, Coram. Hola, Coramones. ¿Dónde está mi plato? Aquí está. Aquí está. Iniciamos con el pegamento. Ay, espérate. Una, dos, ya. ¿Qué voy a agarrar? Agarré creo que la pintura. Yo dejé el palo. Ay, aquí está la Por 10. amor, eso, dejé el palo. En serio, dejé el palo. Así ya le pasé. Ah, voy a abrir esto. La pintura creo que es esta. Sí, vamos a ver. ¿Y dónde está el plato? ¿Eso está aquí? No quiero embarrar nada. Ok, creo que ya. Díganme si lo estoy poniendo ahí. Díganme, no puedo aguantar. No veo nada. Pegamento. Es aquí el pegamento. ¿Quién vive? ¿Quién yo? ¿Quién está haciendo ese ruido? ¡Hola! No veo nada. Ok, creo que es aquí. Voy a echar la cola. Ya se me está acabando. Dile ya la siento. Ay, no veo nada. ¿Cómo hago esto? Dígame si estoy. Ay, uy, ya no me. Ay, no. Ay, Dígame si le estoy echando al plato. Porque... dígame, mira bien. Mami. Dígame si estoy echando el pegamento al plato. también. Aquí. Y yo. ¿De Daniel? También, pero ahí se pasaríamos. Ay, Ahí está. Está corriendo en el piso. ¿dónde? Daniel. Daniel. En el piso. Ay, ahorita yo limpio. Por eso lo quería hacer afuera. Pero toda la gente se nos iba a quedar viendo con cara de ¿what? Quería hacer esto. Yo no me muevo, estoy en el mismo lugar porque no siento que no sale nada. Siento que Ahora no sale nada. partimos. Siento que no sale nada, la verdad. Ay, no veo nada, qué desespero. Tenemos que batir. ¿Qué es eso? No sé la verdad ni qué estoy haciendo. Ni yo. La risa. Quisiera saber qué estás haciendo. Yo quisiera saber qué estás haciendo tú. Oye, Siento que es muy... ¿sale el pegamento? No sale ni siquiera el pegamento. He estado aplastando tanto tiempo, pero no he estado saliendo el Tienes que pegamento. quitarle un taponcito negro. ¡Ay, yo no ya lo quité!
En serio, miren. No se le he quitado durante como 5 minutos. ¿Dónde está? Ya está. Quiero saber si ya puedo echar la pintura y dónde está. Aquí es, creo. Aquí es. Sí, ya te entendí. Ahora sí, miren qué diferencia. ¿Lo eché al plato? Yo ni sé. Ahí creo que sí lo eché al plato. Estoy revolviendo yo nada más. Sí lo eché al plato, sí. Parece. Me das a meter la sal. Me estoy comiendo un pelo. Sigo comiéndomelo. Esta es mi pintura. ¿Quién sabe? Pero yo ni sé si le eché la pintura porque siento que salí. Ay, siento que. Por lo visto, como pesa mi plato, creo que ya lo eché. Voy a ver si le eché pintura. Por aquí abajo. Porque estoy guardando todo. Quiero saber si le eché pintura. Pues no puedes saber porque no puedes ver. Pues ya sé, no sé de qué color le eché. Uy, yo no sé si me diste el anaranjado. Uy, güey, ¿qué tienes? Yo no sé cuál le eché. Ahorita limpio, mami. Ay, aquí tengo el palo. Ahí ya estoy batiendo, supongo yo. Yo también. Bueno, prefiero batir por esta parte porque no, voy a no hacer hagan esto así con los ojos cerrados. por favor. Van a hacer que su mamá les pegue unos buenos cintarazos. Sí. Ahí donde está el Ariel. ¿El ¿Ya le Ariel? vas a echar el Ariel? Sí. ¿Dónde está? ¿Ya le echaste pintura? Sí. Bueno, según yo. A ver. No. A ver. ¿Dónde está? ¿Dónde estás tú? Aquí estoy. A ver. ¿Este es tu plato? Sí, ¿Ya le echaste pintura? según yo. Está viendo. Échale el Ariel. ¿Dónde está? A ver. ¿Dónde está el hoyo? Ahí yo busco. Este acá. No. ¿Dónde está? Por está al revés, ¿no? ¿No está al revés? Ay, por acá. Tú sigue haciendo tu plan. Yo también ocupo Ariel. Pero yo te lo gano. Quiero saber si esto tiene pintura. Yo también, y si no tiene. Pues, ya vale. Vamos a hacer un slime bien descolorido. Ay, ¿dónde está el plato? Quisiera saber. Ay, ya lo tengo. Y échale poquito, Ay, yo qué sé cuánto le he hecho. Sienta nada más. A ver. ¡Ay, no, quitaste! ¿Qué? ¿Ya? Deja ahí, por favor. Ok. A ver, déjame echarlo a mí. Aquí ya bate mucho, yo creo. Déjame echarlo a mí. Ay, ya creo que le eché mucho. Ya, a ver, Ya, préstalo. no veo nada. Es lo más desesperado. Es el punto de este video. Quiero ver si. Yo quiero ver si le atiné. Yo también. ¡Ay, se está haciendo! Ay, yo también lo siento como durito. ¡Ah, se está haciendo! ¡Oh! Lo siento chilo. Aunque está como guadito. Y yo también. Yo también es un poco agradable. ¿Dónde está? Allá lo sé. Oh, se está haciendo. ¡Qué rápido! ¿Verdad? Bueno, ahorita debe ser como unos 10 minutos. 11. Uy, Yo quiero saber si le eché mucho o poquito. Yo también. Ay, Pronto este va a ser el mejor slime. ojalá. Ojalá. A mí. ¿Cuál está quedando mejor? Comenten abajito en este mismo instante cuál está quedando mejor. ¿Y cuál? Y si no quieren comentar, pues Pues darle like y suscríbanse. Oigan, les queremos agradecer, la verdad. de los 62 suscriptores. Y las 2700, ahorita ya deben de ser como unas 800 por ahí, 2800 vistas en el video de 4 elementos. Ya ni nuestros videos son de tantas vistas, la verdad. Yo siento que le eché mucho a Ariel. Yo también. Ya se hizo y todavía le falta mucho. Bueno, siento yo porque mira ya, bueno, no puedes ver.
Jugamos, ¿por qué mañana? Ah, ya está diciendo de afuera. Pues ya escucho eco. ¿En serio? Mami. Ah, sí está afuera. Porque no me conecté esta. Quiero saber. Yo quiero saber si le eché pintura. ¡Ah! ¡Qué desespero es este! ¡Ay! Ya lo fleché. Fleché mi slime. Bueno, no puedes ver. ¡Ay! ¿Por qué digo mira? Y yo, es que cuando Ahí está. hacemos ¡Ay, eso, no! Está todavía muy húmedo. ya lo agarré con las manos. Yo lo estoy tratando de agarrar, pero estoy tratando de agarrar también. Todo el Se me está pegamento. pegando un poco. Yo tengo que utilizar todavía el plato. Yo también lo estoy agarrando con las manos, pero con el Abajo está plato. el plato. Me estoy comiendo otro pelo. Y ya no puedo agarrarlo con las manos. Ay, sí, compartan o comenten, sí. No, compartan el video. Y comenten cuál es el Mira, ya se está mejor haciendo una slime. burbujita. Me salió más saliva que aire. El mío ya se está haciendo, por lo tanto ya me voy a poder quitar los... No, no te puedes quitar. El suéter no te lo puedes quitar. ¿Por qué? Porque no, tienes que terminarlo. Bien. Bien hecho, así que Sí, se bien divide hecho. así. Como el que hicimos en el video pasado. Pero ese, ahí se llaman las cantidades. No veo nada. ¿Qué hay aquí? Ay, sí. Voy a bajar el arena al piso. Si se te caen, tú vas a No, la... voy a bajar. Tú vas a la... Ay. Ay, no. Este es el pero- plato. Aquí es el plato. ¿Quién sabe, Daniel? Como yo no puedo ver. Ay. Como yo no puedo ver. Quiero saber. Lo voy a echar pegado. Ya lo puedo agarrar nada más que... Ay, güey. Miren, si alguna vez se le pone duro, échenle gel. Les va a servir de mucho. Sí. Y mucho. En el video pasado, ya cuando ya no estábamos grabando, ¿cómo les digo? ¡No podemos abrir! ¡Vete por atrás! ¿Es la hermana o la mamá de la Brisa? Sepa quién sea. Ay, voy a bajar esto al suelo. ¿Y el Ariel? También. No. Sí. ¿Qué? ¿Lo tiraste, tío? No lo tiré, yo creo. No, revisa. No, Nada ya que- lo toqué. Más te Lo vale. toqué ahí. Like, sí es cierto. ¿Qué más hay aquí? No Quiero puedo saber ver. de qué color es. Yo quiero ver si agarré el anaranjado, pero que sea el amarillo yo. Oh, ¿verdad? Si quiero ver si le eché la pintura. Ajá, yo quería el anaranjado. Quiero ver qué color quedó. Pero no puedes levantar tu suéter. Capichi. Mira, bien, ya está. No puedo ver. No ¿Qué puedo más hay ver. para acá? Mira, yo ya bajé todas mis cosas y lo estoy hacia la mesa. ¡No! ¿Eh? ¿Está bien la mesa? Sí. Ay, no Le sé. estoy quitando todo el pegamento tirado que le eché. Bien barré, porque... ¡Ahí se me ¿Cómo cayó el va? slime! Al suelo. Daniel, ¿tienes el suéter puesto? Sí. Más te vale. Miren, Hace mucho. lo tengo muy puesto. Casi que ni puedo hablar. Porque... Yo no puedo sacarme el pelo de la boca. Pues ya me lo voy a quitar porque ya lo hice. No. Mira, Lorena, ya lo hice. A ver, haz una burbuja. Mira, te lo voy a dar tantito. No Ok. puedo. Sí. El mío ya está hecho. Ah, ok, ya. Yo voy a quitarme. Porque siempre me está el tope. ¡Oh! Siempre ¡El me- color! ¿Qué color es? ¡No es naranja! Es amarillo. ¡El mío es naranja! ¡Ay, no! ¡Ay, el mío no es naranja y el tuyo no es amarillo! ¿Qué color es? No, no te voy a decir. ¡Ay, no! ¡Ya me desesperaste! ¡No, pues! Yo según le había echado naranja. ¡Ey, pero
Le voy a quitar los restantes del plato. No veo nada de tu skin. Qué triste. Eso sí, este mío. Mira este. ¿Qué es? Mi suéter. No. Yo sí lo voy a quitar cuando me lo... O tú me lo quitas ahorita. Tú te lo tienes que quitar. ¡No puedo! Tú lo tienes que quitar. Daniel, oye, no. Mi pelo lo estoy comiendo. Soy una niña de slime, acéptalo, Daniel. No, Brisa. A ver tu slime. ¿Dónde está mi? Ay, le echaste mucho detergente. No me quites el plato. Le echaste mucho. No me digas. Bueno, este es trampa. Tienes que te quedó caldito. Abajo. Te voy a echar tantito de tantito. ¿Le echaste? Para que se haga lo de. Brisa, espérate. Se quedó bien duro. ¿Por qué duro? Le echaste mucho. ¿Cómo se dice? Eso. Vamos a ver si se revive con esto. Bueno, ya. Ten, agárralo con tus manos. No, el plato no. Déjalo. Tú abraza con tus manos. Y yo le Es que va a tirar de este. Van 20 minutos. No importa. Va a tirar esa No, cochinada. ten, con tus manos. Le voy a echarte la mano. Ay, ya. Tú tiras. No importa. Se limpia. Ay, tiraste el pegamento. Es que te estoy queriendo echar porque a ti te quedó súper duro. Ya, espérate. No llevo nada de pegamento que te he echado. Es que en serio te quedó muy duro. Espérate. Ay, no quiero ensuciar la mesa. Ay, le echaste en el brazo. La mesa. ¡Brisa! La mesa. ¿Mi slime? ¡Tu pantalón! ¿Qué? ¡No lo pegues a la mesa! Por favor. Ay, lo pego. Oye, no vayas a pisar mi celular. Bueno, ya que vas a tener que ponerlo en la mesa. Brisa, te lo juro. Es un desastre. Ya lo hiciste, ya te lo voy a quitar. Sí, quítame. Con la boca porque en mis manos. Ay. ¿Por qué es fosforescente? No sé, y es verde, amarillo. Y yo le iba a hacer ir el color mío. El plato. ¿Dónde está? A ver, ¿qué pasa si le echo tantito verde a esto? ¿Pero por qué sale verde fosforescente? Voy a lavarme un poquito las manos. Y volvemos en un minuto. Y pues ya estamos. Me vas a dar de tu slime. El mío quedó como muy agua porque le eché demasiado cosa esa. No, quedó muy duro. Aguado también. Duro. Aguado. Duro. Aguado. Duro. Aguado. Duro. Está bien, duro. Aguado. Duro. Quedó muy duro el de ella. ¿Ya voy yo? No. ¿Ya voy yo? No. Cuando te paraste lo agarré. Me vas a dar. ¿Y si mezclamos los slimes? Mezclarlo va a ser ahí un desastre tuyo. No me da mejor. El slime challenge. El slime challenge. ¡Woo! Brisa, el slime challenge. Mira. De repente aparece un slime. Llega a la mesa. Con esta agua así la voy a lograr. Lo voy a dejar como si no hubiéramos hecho nada. Ya me acabo de lavar las manos. Con esto aquí. Mira, quedó como un color muy Azul. azul fuerte, así muy bonito. No pongas tu slime en mi parte de la mesa. En el sillón. ¡No! Ya sé.
Tengan cuidado con el slime porque se les pega. A cualquier lado. O sea, no, esta mesa no. ¿Por qué? No sé, pero Es de vidrio. la otra vez el Daniel puso slime en mi tocador y era de tela. Mi tocador tenía tela, pues. Y entonces ya no se pudo despegar hasta que le cepillamos con un cepillo que era. Es de cuenta, así. Como que- Así no se Así así era, estaba. así. Así quedó. Así, ajá. Ay, Y pero no se se despegó. Y acomódalo. Échalo, brisa. Échalo. ¿Qué he hecho? Ya. No. Esa voy yo ya. No, todavía no. Quedó como nueva mi página. Ya está. Yo te cuido el slime. ¡Yay! ¡Slime! Está pegado. Es slime. Ay, no voy a manchar mi página. Bueno, pues esto no resultó tan mal. Ajá. Nada más una mesa toda cochina, un slime todo feo. Que se puede revivir. Bueno, tú revívelo. Yo mientras juego con el... ¡Qué bonito! Y el de ella quedó así. Todo duro. Duro. El slime de la brisa quedó muy duro. Ok. A ver si conocen la tonada de esa canción. Duro. No, es la canción. Comenten qué canción creen que sea. Ver en versión slime. O sea, significa la canción. Nada más que no voy a decir el nombre porque ustedes la van a adivinar. Se me cae el slime. Ok, pues. Ya estoy reviviendo su slime. Mira, vamos a hacer una broma a nuestros compañeros de... Ah, no. Dije, Falta vamos a demasiado. hacer una broma a nuestros compañeros de escuela. Y falta como un mes, porque ya salimos de vacaciones. No, faltan semanas. Semanas. Sí, porque entramos el 6. ¿De agosto? No. Sí, porque cae lunes. El 24. No entramos el 24. No entramos el 24. ¿Quién te dijo que hizo eso? Porque toda la vida ha sido así. No, o Todos sea, los años los han sido 7, los 6, así. Porque el 24. No, es que nunca habíamos entrado el 24. Acuérdate que el Lorenzo cumplió años en... El 6 de agosto. Ajá. Sí, pero había caído domingo. Por eso, pero el siguiente día no fuimos a la escuela. Pero es que sí me acuerdo. No. Fuimos el 24. no podemos- Estábamos en vacaciones cuando fue su cumpleaños. Y ya te estoy arreglando tu slime. Bueno, pues vamos a tirar esto. Y bueno, pues todo este cochinero. Mira, vamos a poner todo lo que usamos. Ya estás. Vamos a poner todo lo que... Ay, no. Esto lo vamos a tirar a la basura. Ay. No importa si pongo... No, sí importa. Vamos a limpiarlo. Ups. Se está pintando verde este. ¡Qué perro un color! ¡Qué bonito que es! Ok, pues por amores, vamos a despedir este video. Ok, ya. Vamos a despedir este video, pero primero vamos a arreglar esto y Daniel sigue perfeccionando mi slime. Bien, ya se está arreglando. A ver. Y no vamos a cortar este video hasta que salga el slime de brisa porque tiene que salir. ¿Y porque tiene que salir? Bueno, pues mientras yo voy a arreglar esto, así que esperen. Va a ser como 2 minutos lo que Un voy a tardar, segundo, pero un para segundo. ustedes va a ser un segundo. Ok. ¡Woo! Ok. ¡Woo! Bueno, pues ya lo arregló Daniel.
Ok, pues con amores, debe ser. Bueno, voy a mostrar este slime. Salió un poco como verde y no se mira. No sé por qué. Pues esto ha sido todo por el video de hoy. Esperamos que les haya encantado. No vamos a hacer como que encantado. Bueno, que les haya gustado. Den muchos likes. Suscríbanse. Y miren este video muchas veces para que sean más vistas. Y compártanlo y comenten aquí abajo. Comenten abajito si quieren ¿Cuál era? saludo. Ajá, ¿y cuál era la ahora canción? le vamos Los saludos. siguen siendo a Kobe Uriel los mismos. Ajá. Majo A Kobe Uriel, Sauceda. Majo Sauceda. Daniel, deja de hacer eso, entusiasmas la mesa. Ah, sí. A Kobe Uriel, Majo Sauceda. Sauceda. Valentina Zavala, Cirle Ruel. Cirle Ruelas. Y Ay, que sabe cómo se llama. un especial. Ahora, una recomendación para que se suscriban es a The Voice Show. Si es posible, por acá o por acá saldrá el nombre bien para que lo puedan ver. Y también un saludo a Ser Art, que es alguien que comentó en el video de 4 elementos que subimos. La verdad, yo no sé nada de 4 elementos. No me gusta mucho. Nada más lo veo los anuncios y así. Pero nunca lo he visto. Nada más lo he visto. Así que, pues suscríbete para este gran slime. ¡Wow! Y este no. Aunque Ok, todavía no está tan arreglado. pues ya nos vamos porque ya duramos 30 minutos.